Бисмиллагь, цебегун, РахӀманир РахӀим. Нафсалъул квешлъаби кагътида хъвазин, цӀунайги гьарула шайтӀаналдаса, рахӀматалдаса жиб рикӀкӀад гьабураб. Хъубаб нафсалдаса киндай цӀунулев, кӀиябго хӀалбазда жаниб бахчараб, мерхьун, зурун дица къезабичӀони, дуниялгин ахират фасад гьабулеб. Огь, дидаса квешав чиго вугодай, чанцӀул ургъаниги гьечӀо ватулев, къадарлъи, къабихӀлъи, къадру гьечӀолъи дир къаркъалаялъул къанун буго гьеб. Къокедал батизе цо гӀамал гьечӀев, гӀабдал кин вукӀунев бетӀерги бугев. Дуниялалда бугеб тӀолго чорохълъи дир черхалъуладе данде щоларо. Лагълъиялъе бижун Халикъас тараб ханжей бугин абун гьаб чӀезе ккани, кигӀанго нужеда бичӀчӀичӀониги, бицинчӀого тезе дида кин кӀвелеб? Дун мекъав ватани, къимат дуца кье, рехсон телин чанго гьелъул гӀайибал. Балугълъаралдаса жакъа къоялъги сахаб жо гьабичӀин гӀилла щиб кколеб? ЛъикӀлъи гьабилилан гьурал риччарав, гьабун бажарулеб хайратго гьечӀев, хӀиллагун макруялъ махӀ бахъун бугев, муъминасул рекӀел тӀахьтӀи гьабулев. ГьабичӀеб мунагьги нахъа хутӀичӀев, цӀакъ-цӀакъ чӀухӀиялъ рилълъин хисарав, халкъул гӀаламалда цӀакъго рихарав, махлукъалда дирго ццин бахъин хӀакъав. Аллагь разилъиги сан гьабичӀого, гӀадамал разилъи тӀаса бищулев, чияр дагьаб гъалатӀ гӀочӀода чӀвалев, диргоял рихьизе берал канлъукъав, гьоцӀо-нахалдаса гъибат гьуинав, хӀалихьалъиялъе къватӀул гьой гӀадав, гӀаданлъиялъул тӀанкӀ чорхолъ тӀатинчӀев, нафсалъ давагъ гьабун къехьцин хӀуларав. Сабру бикьулаго гьоркьов хутӀарав, таваккал кидаго аскӀове щвечӀев, лъикӀлъи гьабурасе баркала гьечӀев, нифакъалда буцун жасад къачӀарав. КӀалцӀи кьун багъулеб, бакъун мутӀигӀаб, тӀабигӀат тӀубанго гӀурцӀмадул гӀадаб, гӀатӀилъи щванани хӀехье захӀматаб, зарукь ккуни захӀмат, зулму барчулеб. Дирабго тӀомалъул ургъел кутакав, цогидазул ургъел лъезе бакӀ гьечӀев, как гӀуждаса цӀазе гӀузру гӀемерав, гӀибадат гьабизе гьунарги гьечӀев, устар вокьулилан гьерсал хъурулев, тӀадкъараб вирдалъе тари гӀемерав, гӀужда тӀубазеги гьунар гӀоларев, устарасул адаб кидаго лъачӀев. Турараб хӀехьалъул тӀагӀел гьабеян, устарасухъ ине нечезе лъачӀев, чакъал дир гӀиязул рехъалъ биччаян, рухӀазул инсуде абизе кӀварав. Дун гурев ракьалда чи вихьуларо. РукӀен хӀунчаниги гӀергӀер кӀанцӀулев, кӀал кквезе кканани къоялъ гӀодулев, садакъа борчӀани анкьалъ рехсолев. Гьаб кинабгогилъан тавбуги гьабун, цӀидаса нахъвуссун хвезе гьавулев, нужее рицун тарал гьал цӀакъ дагьал жал, рицине кӀоларел гӀемерал нахъа. Гьаб кинабго жавгьар жаниб гъанкъараб, квешабщиналдалъун амру гьабулеб, гьадинаб нафс хӀехьон цадахъ хьвадулеб загӀипаб рухӀалъе гурхӀел щоледай. Дир мунагьаздасан рахӀмат гьарзаяв, тавбу, дир БетӀергьан, астагъфируллагь. Дунго квешлъабазул тӀинде кканиги, АрхӀамар-РахӀимин хьул дуде буго. ХӀинкъиялда цадахъ цогиги дир хьул, МахӀмудияб макъам шафагӀат гьаби, агьлул кабаирал хвасар гьарулев халкъалъулго Расул аварагасде. Цинги устарзаби гьари нужеде, дие кумек гьабе ахираталда. Нужер дугӀаялъе пардав гьечӀелъул, гьаре эмен диеги Бичасул гурхӀел.